Prawie 3000 roków przed naszą erą była pierwsza łyżka. Kerą se to łyżką ludzie łykali gorące rzeczy, czyli przynajmniej 5000 roków temu już poradzili ważyć przez RZ. Czyli to na pewno były łyżki drewniane, które mniej więcej przypominały takie cosik jak naszą kopyść. Potem się materiały zmieniły i to na przykład, to są łyżki chińskie, wszystko jest zachwiennie, też dość stare, które były przystosowane do tego, żeby z tych pięknych miseczek porcelanowych coś płynnego jeść. Już się zaraz wróca do Polski. No, potem łyżka przeżywała swój taki wypasiony rozwój, nie? Kiedy już rozmaite metalowe były z pięknymi rączkami, jako też postanowił być w kadrze. We mojej familii jest taka łyżka, nie mam pojęcia, po jakiemu ona jest szklano i co by nią robili. Nie wiem, była zawsze, wiem, że szklano, bo był ku niej widelec, ale się szczaską. Jak my są przy widelcach, to te pierwsze widelce to były no takie dwa patyki. Natomiast ja samą łyżka, którą zrobił mój dziadek. Jak pamiętacie, taki film, na którym pokazywała taką patelnię, którą on zrobił, jak mu było 16 roków, jak on ta zawodówka kończył, to on zrobił całki besztek dla familii. Nie wiem jak z nożami, ale wiem, że widelce i łyżki były i ta jedna łyżka to ją se zachowała na pamiątkę po moim dziadku. Ale dawniej na gościna przychodzili ludziska z własnymi łyżkami, bo domu w Polsce, o szlachcie. One te łyżki mieli we szczewikach, takich wysokich butach, skryte. No i im łyżka była większa, to tym lepiej, bo wiecie, jedli ze wspólnej misy, no to jak mu się nabrało więcej, no to wiadomo było, że się bardziej poją. Bo jakiemu z własnymi łyżkami, no bo one były cenne, one już nie były drewniane, one były raczej takie jak ta, co wam pokazuję. A na koniec powiem wam taką ciekawostkę. Ja nie znam angielskiego, ale jest takie powiedzenie w języku angielskim, że wtosik się urodził ze srebrną łyżeczką w gębie. To jest określenie, że mu się bardzo dobrze powodzi i richtig w Anglii, nie wiem jak w pozostałych krajach, dawali dzieckom na chrzest srebrną łyżeczkę. Ona miała dwie funkcje. Ponoć chroniła od demonów i od chorób i to jest dzisiaj udowodnione, że srebro działało bakteriobójczo i w okresie zarazy wlewano płynne srebro do źródeł, ale też chodziło o to, co by temu dziecku dać taką łyżeczkę na szczęście i na bogactwo. To ja wam życzę wszystkim dzieckom, które się od dziś będą rodzić następne dni, żeby się rodzili ze srebrną łyżeczką w gębie. Wszystkiego dobrego.